ulimi wa mgwirizano uli ndi ndondomeko zochuluka, ndipo kusonkhanitsa ndi kugula zokolola ndi ena mwa magawo ofunikira kwambiri. Izi zikugwirizana ndi mfundo za mgwirizano, zomwe mwazina zimaonetsetsa kuti alimi akudziwiratu komwe akagulitse mbewu zawo akakolola, ndipo mbali ina ogula mbewu amakhala ndi chikhulupiriro kuti gawo lina la mbewu zomwe akufuna alipeza kale. Kumbali ya ogula mbewu, ntchito yayikulu imakhala poteteza zokolola, kuzisonkhanitsa pamodzi komanso kanyamulidwe. Kwa alimi, chimwemwe chodzaza tsaya chimabwera pomwe nthawi yolandira ndalama ya zokolola zomwe agulitsa yafika. Uku kumakhala kuzipepesa pa thukuta lomwe akhala kukhetsa. Kukolola si ntchito yochepa, ndipo imafunika kukonzekera bwino kuchokera pachiyambi. Mwachitsanzo, ndi bwino kuonetsetsa kuti malo osungirako mbewu ku derali alosamalidwa ndi otetezedwa ntchito yotumiza mbewu isanayambe. Alangizi ndi alimi aonetsetse kuti mbewu zonse zopita ku nyumba yosungirako mbewuzi ndi zowuma ndi kusamalidwa bwino. Mayi Rose na Mitembo agulu la Timvane lomwe lili mbali imodzi ya Chitimbe cluster mboma la Blantyre akufotokoza zomwe anaphunzitsidwa kuti mbewu izikhala yosamalika. Tikati talima soya, tikawauma timazula ndi kupita naye ku nyumba, timakamenya. Tikakamenya timapeta. Ndipo tikapeta timayamba ntchito yosankha china chilichonse chimene chingapezeke mu soya chimene sichili soya, ngati zinyalala, miyala ndi zina zonse zimene zingapezeke mmenemo. Ndipo tikamusankha chonchi ndi mmene amafika saizi yoti soya akuoneka bwino. Ndipo soya osaoneka bwino osasankha ndi soya osankha amakhala osiyana kwambiri. Ndi pamene timalimbikitsana ku gulu lathu kusankha mbewu zathu ndi cholinga choti zikhale zakolite, zimakhalanso ndi mtengo okwera. Alangizi ndi alimi ake akuyenera kumvana chimodzi pa nyumba yosungirapo mbewu, ndipo aonetsetse kuti zinthu zononga mbewu monga makoswe ndi zina palibepo. Ndi bwino kuti nyumba yosungiramo mbewu isatalikirane ndi minda ya alimi, kamba kuti ambiri amakumana ndi mavuto pakanyamulidwe ka mbewu ngati nyumbayo ili pa mtunda wautali. Pomwe alimi akusunga mbewu okha kwa nthawi yayitali sachedwa kugwa m'mayesero, ndipo ena amayamba kugulitsa kwa mavenda kapena anthu ena. Chofunikiranso kwambiri ndi kulembera kuchuluka komanso mtundu wa mbewu zomwe zasungidwa mnyumbayo. Ndi chipongwe chachikulu komanso chizindikiro choti mgwirizano uli ndi nthenya ngati mlimi agulitsa zokolola zake kwa anthu kapena makampani omwe sanalowe nawo mu mgwirizano. Ogwira ntchito ku field akuyenera kugwirana manja ndi alimi kuti pasapezeke ophwanya zomwe zidalembedwa mu mgwirizano kuti ubale upitirire. Mmodzi wa mamembala a Chichewa Cooperative kudowa akuti izi zimachitikadi koma si zabwino. Ngati ntchito imeneyo tikakata ndithu sitidzasintha ifo limi lidzakhalabe pompano lililipa chifukwa chonena kuti tidzichita katangale tokha. Iwe ngamageza kuti nikenda nayo usiku wazanga ja cooperative akaniona ni zakwa zimene zija mavuto amenewo ngati lilipo tikakata ntchito imeneyo tetileke tionetsetse kuti katundu wathu azipita m'misika yoyenera ngati imene vendage amagulitsako iwe sukagulitsa kuti omwe utachita somwayi ukapeza sonsika woposa somene angagulitsa venda kuti ali kuvenda soya kuti. Alimi amagulitsa mbewu kwina akaona kuti mtengo omwe analonjezedwa ndi otsika poyerekeza ndi momwe mavenda komanso kampani zina zikugulitsira pa nthawiyo. Ogula mbewu mu mgwirizano akuyenera kukwaniritsa lonjezo lawo logula mbewu zonse pa mtengo wabwino. Ichi n'chifukwa chake ogula mbewu
akuyenera kukhala ndi mpamba okwanira ogulira mbewu asanayambe kulowa mu mgwirizano ndi alimi. Alangizi akuyenera kuti azipezeka ku field ndi alimi pafupi osati nthawi yodzala ndi yokolola yokha. Alangizi azaulimi akuyenera kupereka upangiri wabwino kwa alimi kuti akolole zochuluka osati kungoyika chidwi pa nkhani ya mtengo. Alimi azipereka chikole cha ndalama chosachepera 20 kapena 30% ya ndalama za zipangizo za ulimi zomwe apeza. Mabungwe a alimi azilimbikitsa alimi awo kubweza ngongole. Pakhale ndondomeko zofewa zolola kusintha mitengo kuti mbewu zigulitsidwe potengera mmene pamsika palili osati kungotengera zomwe zinalembedwa mu kontalakiti pachiyambi. Alimi omwe akwanitsa kukolola mbewu zochuluka aganiziridwe mwapadera monga kuonjezerako mtengo owagulira mbewu zawo. Sibwino kuti mlimi adikire nthawi yayitali kuti ogula mbewu adzanyamule zokololazo. Mgwirizano ukuyenera kufotokoza mosalambalala kuti ngati ogula mbewu achedwa kudzatenga zokololazo, atadziwitsidwa kuti mbewu zikhoza kutengedwa, mlimiyo akhale ndi ufulu komanso mphamvu kugulitsa zokololazo kwa ogula ena. Ogula mbewu akuyenera kukonzeratu ndondomeko ya momwe zokololazo zidzanyamulidwire. Pakuyenera kukhala ndondomeko yabwino yosonyeza tsiku lenileni lomwe zokololazo zidzanyamulidwe komanso galimoto lomwe lidzanyamule. Ponyamula zokololazo zikuyenera kuwerengedwa bwino komanso kuonetsetsa kuti zikadali bwino. Pomwe zokololazo zanyamulidwa mgalimoto zikuyeneranso kutetezedwa kudzuwa angakhalenso mvula. Mgwirizanowu ukuyenera kufotokoza momveka bwino zomwe zidzachitike matumba ena azokolola atati asowa pomwe galimoto lili pa ulendo. Pomwe mbewu zafika kwa ogula zikuyenera kuyezedwanso ndipo oyimirira alimi akuyenera kukhalapo kuti atsimikizirane zakuchuluka kwa katundu yemwe aperekedwa kwa ogula. Bambo Levas Mdondo akufotokoza zomwe alimi omwe ali pansi pa cooperative ya Lingadzi boma la Lilongwe amachita. Ifeyo ngati gulu lathu timaonetsetsa kuti munthu akamabweretsa katundu kuno malekodi choyambirira munthu abweretse katundu wopeta bwino, osamalika bwino, komanso matumba akhale abwino kuti akabweretsa asokerere bwinobwino, tikatero timuyesere, tikamuyesa katundu uja timpatse risiti. Kampani yogula mbewu ikuyenera kulipira mbewuzo sabata imodzi isanathe. Malipiro akhoza kukhala munjira zosiyanasiyana monga cheke cha ku banki kapenanso kutumiza ndalamazo kudzera palamya ya manja. Mgwirizano ukuyenera kufotokoza za chilango chomwe chingaperekedwe ngati ogula achedwetsa kupereka malipiro. Mlimi akuyenera kulandira chikalata chosonyeza kuchuluka komanso mtengo wa katundu yemwe agulitsidwa.